virkilega að vera að vinna með þitt matræði og þína heilsu og fara í gegnum alls konar þjálfun og námskeið og lært að borða öðruvísi mat. Mjög vel. Já, getur þú lýst í aðspyrir? Já, það er bara það að ég hef náttúrulega lést og á einu ári er ég búin að léttast og rétt upp að 40 kíló. En sem náttúrulega felst í því að ég fékk hjálp og fór svo í framhaldum miðan maí að Reykjalundi og þar fór ég náttúrulega þetta prógram og ég fékk að vera þar í hérna 7 vikur. Af því að það sem þú lærðir fyrst og fremst var náttúrulega að breyta matræði. Já. Hvernig hélstu það væri erfiðara? Já, þetta er náttúrulega allt sem heitir vani. Já. Að menn halda alltaf, en svo þegar á reynir, það verða ekki verið, það er bara að hafa hugafarið. Farið í gegnum þessa þjálfum, þessi verkefni, nýtt mataræði og lést, hvernig líður í dag? Mjög vel. Mm-hmm. Líka alltaf bentum verið hverjum veik og maður verður náttúrulega miklu öruggari með sig. Mm-hmm. Því manni leið ekki bara því vel þegar maður fann það sjálfur, að maður var orðið þungur og átti bara erfið með sig. Það var svona daglegar kannski eins og bara að fara á salistu, það var mann ekki lendið vel létt við eitthvað slutt. Nei. Þetta er bara kálka sem maður kemur bara að maður finnst bara að maður sé að koma núna kannski bara 9-15 ára eftir til marka. Það hefur verið svona svipuðu spórum og bú og verið alltaf þungur og verið að hugsa að mér langar til að gera ykkur breytingar og eitthvað. Ég þarf að gera eitthvað, þú vorst þér raunverulega kornað ykkur þannig laga. Hvað myndirðu segja, hvað á fólk að byrja? Það var að hitta læknir og ræða alls í mál við hann, það við dætt upp á lausnum og fá hann til að segja því og byrja hann leiðbyrjum. Mm. Og jafnvel að tala við lyftingsrangjala líka fyrir framvarta því. Mm. Það er það sem að, það er það, við þurfum alltaf stuðning á einhvern nátt og ég því felst að hafa fagfólk með okkur. Þegar við vorum að tala um mat, þannig finnst þér maturinn sem þú farið í dag, ertu ekki alveg ánægður með hann? Jó, reglulega, mjög góður maturinn. Mjög góður matur. Það er ekkert að því, ég tók brauðin á hann að stúr. Já. Ég fór bara að borða svona, eins og þegar gróvar kollíka það líka sem ég borða af því þá borði ég alltaf gróvar kollíka, sko. Og líka bara eins og það, ég fæ mig jógurt á morgnum, hérna. Það sem að ég byrja á morgnum að segja bara eins og ég. Það er einbrauðsneið, lítið jógurtbolla. Þetta brauðsneið er verið hérna osti og tómat. Og þessi jógurtbolla og svo kannski eina tvær mandarínur og hérna. And you have now put the teriyaki and the ostasoys into the... oil, garlic and spices. Yes. The curry and the red and the yellow curry. And now we take our onion and red paprika. You can find the smell is very good. Yes, you're right, it's beautiful.